un anadl, un llais, un cenedl, un taith. O boblogaeth y tanio'r ffwrnais, o wal coch yn drymio'r dyrymdaeth, y cael flamio a cael o'n y Cymro. Yma o hyd drwy'r hanes ni'n teithio, feil yn reoli ram sy'n canol cael, y Celtiaid efo gwaed a ddraed. Y wlad. Mae o'n beiriant gwiredd i dreifio.